Bukajan area youth ameipi bidor sing kia tumpen chipatir piponsi lakhain korahini Sarupathar constituency paklangso number hini sirwomu LP school pathua klamalong ingdeng pli Kechok riso nimso ameipi paman pon pusi birta longpon. Believers Eastern Church riso ejang ameipi kedamtang inkora phor ni pen pangcheng ponsi nipha inkora troksi arni kijutsi radameipi paman pondo. Bangso jai me ki paman ponalong than bangatum amien nake Reverend Father Ajay Tu Siari, Reverend Father Reuben Togbi, Reverend Father Thanghau, Reverend Father Adam Jachi atum pensi labangso me pi esek arnam alam than pono. La penathi pi ki en pon lake than paryang ding pi krehini yang ding soisi. Lasi nang riso hut nang phan pinchong ba phan chema thathunon. Labangso teng pensi jumisen arnam alam than pajirmi pono. Lasomsi labangso riso ejang ningkan sek ameipi ke paman ponalong pregjam amonduli riso ejang tumpen stame langme sen kilun ki kan paklang pondo anparta labangso amelong aluhiaman pen Sarupathar social worker bapuram terang anparta ke ongdung ke thikiding tumchitong dun pen Believers Eastern Church riso ejang ameipi ingdeng pli Kechok mission miat pen pijutsi pajut pondo tum difu diocese la pen satgang diocese ini pen chingrum la pet pen itum kaching hona father tu Ajay Tu Sihari apan father Thanghau apan akado kabe satgang la pen di food diocese chingrum pet pen itum arna ma phani si akiro gipi labang so mai aphan itum nit hom arni pini ke kijut arni sonsi petang Bukajan pen ananterang karbing nonglai